Kumusta kayo kalapatids? Ayan, mag-vlog tayong ini kalapatids. Mag-video tayong. Ayan. Ayan kayo tayong kalapatids. Ayan pliers tayong. Ayan yan. Ayan. Ayan. Ayan sila kalapatids. Mga pliers natin. Ayan yung mga pliers. Ayan. Grisel. Blue check. Blue bar. Meron pala din anak din kahit ang kalapatid si Blair ay niya. Meron din anak da. Meron din anak da kalapatid. Ayan. Meron din anak da kalapatid. Maragol na lang kalapatid. Ayan. Ayan kalapatid. Maragol na lang rin kalapatid. Kalapatids. Kalapatids, kabitay kayo kalapatids. Kabitay kayo. Kalapatids. Ayan, tipler. Dengan aku multiplier ya. Ayan. Malatilang kalapatids. Kalapatan eh. Kalapatids. Ayan. Tila din nga anak na kalapatids, ano? Wala mo ka, alam ba, tiba to. Sila kalapatids. Mga pliers natin, ayan. Ayan sila. Ayan yung bar natin, nasa taas. Ayan kalapatids, oh. Walang ba, tiba to na kalapatids. Aning anak na kalapatids. Yan. Walang bati, batuyang kalapatids. Yan. Yan. Walang bati, batuyang. Malo pa ni tatang na yan. Yan. Yan kalapatids. Walang bati, batuyang kalapatids. Sila kalapatids. Sabi nila kalapatids, mataas daw lumipad ko eh. Sa sula ko din kalapatids. Viewing kalapatids din kalapatids yan. Kalapatids. Viewing kalapa. Kalapatids. Metong ko lang tayo. Hindi na maling metong kalapatids. Ayun na eh. White. Hindi yung matulig yung kalapatids. Ayan kalapatids. Ayan. Tipler. Try talang kaya din kalapatids sula po. Nung malambat lapig kay ngere. Sabi lang malambat na magronda din eh. Try tala ka yan. Kalapatids. Yan. Try tala ping kaya din patang sula po lang malambat. Sabi lang kasi malambat lang sula po ato. Yan. Kalapatids. Sila oh. May pa-shoutout pala tayo ngayon kalapatids. Shoutout kay Carlo Giao. Shoutout sa'yo. Yan, sana mapanood mo to at mag-comment ka. Yan. At dito naman kalapatids, may itlog na siyang isa. Yan. Tinangyebon may itong kalapatids. Tinangyebon may itong ito kalapatids. Kakaya po na panapong kalapatids. Kaya hindi naman kalapatids. Maraguning anak na kalapatids ito.
Kalapatids. Sabihin nga lang na kalapatids, blue bar yung lilwal. Blue bar white light. White light tsaka kalapatids. Bukas bakit kaya kayo yung kalapatids? Yan. Bakit ko kaya kayo bukas? Ayan, tipler na ito. Kalapatids, kalatita mo. Ayan, tipler. Bakit ko kasi tayo? Yan, no? Okay, no? Malambati batula, kalapatids. Yan, malambati batula. Yan, no? Ada bisa marape kayak ini. Ya, no. Panok tukan do kasi kalapatids din, no? Panok tukan do din yan. Yan kalapatids. Ayan, no? Aluin nyo lang kalapatids. Yan, yan. Yan. Kalapatids. Ngayon pa may katipla kalapatids. Yan, kalapatids. Ngayon pa may katipla. Kalapatids. Maliit lang talaga yung mga ano. Yan. Kami ito niya anak. Lalaki pa rin kahit ang kalapatids. Siguro siya damo. Kakya pala. Kakya pala yung kalapatids. Balak babae. Wala ko inya. Lalaki pala. Yung babae ini kalapatids siya. Yung blue siya. Yung babae yan. Kalapatids. Yung kalapatids niya. Nagalaki ini. Mag-update na ako ulit kalapatids. Yung isa ko, di pa mamaya yan. Potalong na rin yung kalapatids yan. Maragul yung blue bar kalapatids. Lubiya rin po yan. Kalapatids. Ganagani na kalapatids.